katsetame uut formaati, tikkimislaiv. Proovime, kas üldse midagi aru ka saab või midagi näha on. Aga väga okka on või? Jah. Aga normaalne. No nii, eks siis saab tööle hakata. Ma olen punase lõnga kõrvale, siis seda ei ole praegu vaja. Su linnukell on 6 minutit ees, aga ma suvaliselt panin selle kella. Ta näitab mulle umbes midagi. Mul ei ole väga ei huvita, kui täpne ta on. Ta on eksponaat. Ma vaatan käekella või telefoni, ma ei vaata seinakella. See on lihtsalt selleks, et hääli teha. Kes siis nii õmbleb, kole ju. Kuule, ära kleebi ennast teistele külge, ma ei õmble, vaid tikin. Meisterdad Phoenixit. Kuule ei, sellest tuleb diivani nurka sisalik. Siis on diivani küljes sisalik. Phoenixi võib järgmiseks teha. Ma ei tea, mis meil huvitavat veel on. Lahe, aitäh. Ja. Tagasi siis saan näppe teha. Tere Juss, tere pisike Mati. Nii. Mis meil siin huvitavat on? Vuntside ja vend õmbleb midagi. Ei õmble, ma tikin. Ma tikin diivani nurka sisalikku. Üks käpp on juba valmis. Siis siia tuleb teine, 3., 4. ja siia tuleb saba, mitte 5. käpp. Hetkel sa parandad sokki. See ei ole sokk, see on diivan. Ja mul vana sokki ma ei paranda. Vana sokki ma panen idanema potti, lillepotti mulla sisse, siis sinna otsa kasvab juustupuu pärast. Nii, tikitakse teistmoodi, sa vist tead ise ka. Aga mind ei huvita. No. Muidugi ma oleks võinud võtta kõvera nõela kaasa, mis on poolkuukujuline nõel, millega on mugavam tasapinna sisse teha. Sirge nõelaga on natuke ebamugav. No saab hakkama. Järgmine kord ma võtan kõvera nõela kaasa. Nii kaua kui sirge nõel ei ole ära tüüdanud, siis no igatahes täna mul ei ole kõverat nõela võtta. Aga mul on olemas kõver nõel, et sellega on väga hea tasapinda teha. Kas eile piimasuppi sulle anti? Mis see piimasuppi? Ei tea, ei ole mingit piimasuppi keeganud. No ma ei ole supist eriti vaimustatud ka. Nii, vahepeal puid juurde ja siis tulen siia tagasi. Vaatame, mis siin huvitavat vahepeal on. Mida sa sööd siis? Ma söön oma valitud sööki. Ma ise käin poes ja oma käega valin toiduained endale. Ja siis nendest valmistatud toitu söön. Mis need on, need ma jätan enda teada. Ka mida sa teed toiduks? Oma toidu
ained, millest ma toitu teen, ma jätan oma teada. Ma ei jaga oma söömisharjumusi teiste inimestega. Ma ise käin poes, oma käega valin toidu. Ma ei lase endale kunagi toitu tuua ja ei luba ka külalistel endale toitu tuua. Et ma käin ainult ise käes oma käega poest asju võtmas. Ja nendest ma valmistan endale toidu. Ja, aga see on mittevajalik teave. Teistele inimestele on vajalik ainult avalikult jagatud teave ja kui see ei ole avalikult jagatud, siis see ei ole teistele vajalik teave. Et lugege sotsiaalmeediat. Kui te profiililt infot ei leia, siis see jagamisele ei kuulu. Mida õmbled? Ma ei õmble, ma tikin seda sisalikku diivani nurga peale. Ei ole vaja, ma ei soovi go-host'e, aitäh. Nii, huvitav. Jaa, sellest järjest huvitavam tuleb. Mul on praegu ainult üks käpp valmis või tähendab 3 näpuga käpp. Siia tuleb nägu ja siia tuleb saba ja siis saba ots tuleb siia kuskile vingerdama. Ma veel vaatan kuhu. Et iga nädal peab üks uus eksponaat olema, siis see nädal on see. Tegelikult on mõni muu ka, mida ma ei ole avalikult näidanud. Et ma avalikult ei näita, milline on uus eksponaat. Siis see on väljakutse see üles leida. Ja osad külastajad käivadki ära arvamas, millised on uued eksponaadid. Ja siis mõnikord nad astuvad ämbrisse ja küsivad mingi kõige vanema asja kohta. Aga see käib asja juurde. Ja kütmisaega sisustada homseks valmistan tutvumisürituseks ette, et kütan ära, siis on hea samal ajal tikkida. Siis pühapäevaks on ka hea soe. Näha tahaks ikka. Mida näha? Tahad eksponaate tulla uurima? Ja, iga pühapäev kell 12–18 on avatud, nii et siis saab tulla tutvuma eksponaatidega, kes varem on käinud, saavad tulla leidma uuendusi. Pead ka natuke tegema. Siia saab ühe käpa veel teha. Peaks siia varbad tegema. Võib-olla ma teen seda mingi teine kord, ma ei tea ka. Aga ma kaua enam ei tee täna, ainult natukene. Kas harjutad arstiametiks? No ma ei tea, äkki tulevikus läheb vaja, võib-olla on vaja mingisuguseid patsiente kokku lappida. Kunagi ei saa kindel olla, siis peab veidi soendama. Praegu saab vähe nõudliku patsiendi peal harjutada, kelleks on diivan, et siis nikerdan siia peale sisaliku. Et vaatan, mis välja tuleb. Tundub, et vaikselt hakkab juba minema mingi looma moodi. Võib-olla tuleb minu moodi välja. Öeldi, et kunstnik maalib iseennast, et siis võib-olla, kui ma sisalikku tikin, siis tuleb ka minu moodi välja. Oli mingi vana jutt, ma ei tea, kes seda rääkis. Praegu on Tallinn Fashion Week, järgmine aasta saad osaleda siis. Aha, no nad võivad minu juurde tulla oma moeasju tegema. Et minu juures kunstigaleriis võib moeüritusi ka teha. Et kui keegi tahab moeüritusi teha, siis ta saab minuga ühendust võtta ja pinna osas kokku leppida. Kas diivani sisse on keegi peidetud? Siia on peidetud eelmise aasta kasutatud valimislubadused. Siis ma õmblen selle kinni ja siis nad on siin peidus. Järgmine aasta saab siit välja võtta ja rakendada rohepööret ning taas kasutada eelmise aasta valimislubadusi.
selleks ajaks on nad siin hoiul. Puid alla ja siis tõmban tänaseks otsad kokku. Vaata, et nõela ei unusta sinna sisse. Kuu sisse, diivani sisse või? Ei, no sellest ei ole midagi. See on värskendav, siis pole hommikul kohvi vaja. Mul on siin, nõel on siin lõngakera sees. Kui siin diivani sees on, siis ta on mul ainult siis, kui ta on mul lõngaga kinni. Et muidu ta ei paista siit eriti hästi välja. Aga kera sees on alati. No nii, tõmbame siis tänaseks otsad kokku ja näeme järgmises videos, mis põnevat. Tänaseks oleme lõpetanud, aitab küll. Tšau! Et järgmine kord, järgmised asjad, järgmises episoodis ja just täpselt järgmises episoodis. Ma alles tulin. No siis saad episoode järel vaadata YouTube'is või siis TikTokis on olemas ka. Mul profiilil on ka järelvaatamisel on eelmiste laivide salvestused, nii et mitte millestki ilma ei jää.